Niepodobna się zrozumieć w tym chaosie. Ja, co nigdy nie czytam, lub przynajmniej mało, wiem, że tak jest najlepiej, jak przedtem bywało. Po co te wszystkie odmiany? Albo źle było dotąd, a nasi przodkowie nie mieli to rozumu i oleju w głowie? Byliśmy potężnymi pod ich ustawami. Tak to Polak szczęśliwie żył pod Augustami. Człek jadł, pił, nic nie robił i suto miał w kieszeni. Nieładzie i letargo naród zamurzony, raz na 2 lata sejmem przebudzony. Nie dlatego by radził, lecz żeby się kłócił. Nieładzie wszystko zastał, nieładzie porzucił. Ten nieszczęsny nierząd to sejmów zrywanie. Kraj gubi, ściąga obce panowanie. Gnijąc w zbytkach, lenistwie i piesiad zwyczaju, myśleliśmy o sobie, a nigdy o kraju. I to wszystko przyczyną klęsk naszych się stało. Będą jeszcze dla Polski dni świetne wrócone. Będą, byleby naród, cnotą zapalony, chęcią dobra ojczyzny z królem połączony, zaczęte już prace nigdy nie ustawał, a Sejm nową konstytucję zgodnie uchwalił. A zatem chodźmy, panowie, na Sejmu obrady. Poprzez ludu warne browie ciągną na zamek posłowie, ciągną jako roje pszczele, a burmistrz Dekert na czele. W wielkiej sali zamkowej gromkie okrzyki, przemowy, wchodzi król. W radosnej wrzawie zebranych wita łaskawie, ku tronowi zwolna kroczy. Ciżba zbita, marszałek ustawę czyta. Wielka ma zawitać zmiana, wolność, równość wszystkim dana. Wszyscy zjednoczeni w pracy, wszyscy zasiądą pospołu, jakby do jednego stołu. Lecz wszyscy też w równej mierze Polsce służyć winni szczerze. Kto za tym, niech głos swój poda. Zgoda, zgoda! Niech żyje Sejm, król kochany, niech żyją wszystkie stany. Byle razem, ramię w ramię, a wszystko się przełamie. Zapamiętaj, że narodzie, właśnie zguba, siła w zgodzie. Dla dobra powszechnego, dla ugruntowania wolności, dla ocalenia ojczyzny i jej granic, z największą stałością. W dniu radości, w dniu wesela, jak szeroki polski kraj, niechaj okrzyk w niebo strzela. Wiwat, wiwat 3 maj! Wiwat, wiwat 3 maj! Tego dnia uchwalono ustawę, która zmieniła ustrój prawny Rzeczypospolitej Obojga Narodów. O tym, jak ważne było to wydarzenie, świadczy także nasza obecność tu w dniu dzisiejszym. Każda konstytucja zawiera zbiór praw i obowiązków obywateli. Zarówno ta konstytucja uchwalona 3 maja 1791 roku, jak również ta obowiązująca dziś w Polsce, uchwalona w 1997 roku. Naszym obowiązkiem jest przestrzeganie jej zapisów. Naszym obowiązkiem prawnym, ale także i patriotycznym. Naszym patriotycznym obowiązkiem jest także służba Polsce, naszej ojczyźnie. Służba, do której pełnienia zobowiązani jesteśmy każdego dnia. Każdego dnia wspólnie, ponad wszelkimi podziałami, powinniśmy dbać także o rozwój naszej małej ojczyzny, jaką są Starachowice.
To jest nasz patriotyczny obowiązek. Wiwat Mari, piękny maj, dla Polaków błogi raj. Te słowa w pełni oddają znaczenie i rolę dzisiejszego święta dla całego naszego narodu. Obchodzimy dziś kolejną, 227. rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 maja, pierwszego tak nowoczesnego dokumentu w Europie i drugiego na świecie, zbudowanego wokół praw, swobód obywatelskich, tolerancji, wolności i pokoju. Dokumentu, który łączył tradycje chrześcijańskiej Europy i wartości oświecenia, stając się przykładem dla całego świata. To właśnie w Polsce, w sercu Europy, dojrzewała idea zmiany społecznej i wolności. To stąd wyrosła myśl przyszłego ruchu demokratycznego w Europie. Trwały, sprawny i praworządny organizm państwowy miał być gwarantem niezależności. Piękny maj, u Polaków błogi raj. Piękny maj, u Polaków błogi raj. W rąk w duszę pyrom polski, wzniósł z powierzchni polskich ładów, znikła wolę, znikły troski, nie ma w Polsce obcych panów. Ciągle Boże daj, by zabłysnąć.